Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji toh yate kobole aha etu hoile toh, bishi manu bi Phizo toh Naga nation nimite kam kura nai. Tai polai jaise. Aru tai mon di kene Naga nation nimite tai kam nakura hoise. Eneka bishi koi kene thaka nimite moi etu tai laga kam olop etu dekhai dibole moi aji toh yate ahi kene ase. Naga manu khan, ekbar etu thik bhabi sabi. Aru Naga history toh kote para ulaise? Ekbar etu thik bhabi saise hoile, apuni khan ki ase? Naga laga stand toh ki hobo lagi ase? Etu tu thik janibo paribo. Hoile bi Naga laga history khan thik na sai kene, ekbar para etu sai kene jaise hoile, etu tu bujibo napare laga. Kile mane manu laga brain wash toh already kuri dise. Etu para bar bar study kuri kene na thakile, ekbar puri kene aru ekbar manu koa laga etu biswas kuri kene jaise hoile, apuni etu tu ketia bi etu bujibo naparibo. Etu nimite moi aji etu Phizo laga, AJ Phizo laga, tai kagos khan, letter kineka, memorandum kineka, tai bahar te likhi dise. UN te, aru country alag alag, aru India leaders khan laga hath te tai dise. Etu moi olop kobo. Bishi thakise. Hoile bi etu sob dekhabole napare laga. Bishi lamba thake. Kunba laga toh ekta kitab nishina. Eneka bi thaka para etu khan sob dekhabole napare hoi jai. Moi etia screen te dekhai kene jai ase. Apuni khan etu puri kene sabi hoi kene moi etu ekta etu koi ase. Tai bishi bar Naga manu nimite tai memorandum letter alag alag etu foreign countries khan logo etu bi dise, UN logo dise, aru Indian laga Prime Minister, President, eneka alag alag Naga laga rights etu koi kene tai ahise. Naga manu bishi manu bi tai laga kam etu khan najani kene, tai ke accuse kuri kene, tai kam kura nai, eneka kuri kene aha etu bishi ase. Hoile bi apuni khan Naga history khan puri kene saise hoile, Phizo laga, tai kam kura laga, tai mon di kene Naga nimite sacrifice kura laga apuni khan etu bishi pabo. Aru tai 1951, 16 May te Naga plebiscite loa laga din te tai laga presidential speech etu moi etia dekhabo screen te. Apuni khan yate thik puri sabi. Etu olop lamba thakise. Aru mobile laga screen te bishi choto hoise. Etu para apuni khan jodi etu puribole mon thakise hoile, dangor laga screen, tablet hobi, aru computer, laptop etu khan te jai kene saise hoile, etu khan sob dikhibo paribo. Bishi manu bi Naga NAC etu accuse kura bishi ase. Hoile bi ekbar Naga manu thik bhabi sabi na. Naga manu laga mandate tu kote ase? People's mandate tu etia tu kote khara kuri ase? Tate hi Naga manu jabo lage nohoi. Moi etu koi kene jai thake. Bishi manu bi manu khan brainwash kuri dia nishina. Eku study na kuri kene manu koa laga etu he loi kene Naga laga rights etu tu khotom hoise. Etu laga bi bishi koi kene jaise. Hoile bi Naga manu khan ekbar thik bhabi sabi, Naga manu laga rights tu kote thaki ase? Aru Naga manu laga rights tu etia bi ase na nai hoise? Ekbar thik study kuri sabi. Jodi Naga manu laga rights na thakise hoile, moikhan etia kinaka thakibo paribo? Ekbar etu thik bhabi sabi. Group alag alag bishi ulaise. Etu khan bi Naga laga rights na thakise hoile, aru NNC etu na thakise hoile, Apni khan etu bi ketia bi olabole naparibo. Ekbar etu thik bhabi sabi. Hoile bi Naga manu laga rights thaka para NNC, Naga National Council, aru Federal Government of Nagaland, FGN etu thaka para, etia tat bi Naga laga rights toh jinta thaka para, Government of India moikhan logote eku kobole napare. Hoile bi tai toh divide and rule policy, poila British khan cholai kena aha laga, etia tat bi moikhan logote kheli na thaka, moikhan etu bi dikhi paise. Hoile bi Naga manu khan leaders khan etu takhan laga policy, divide and rule policy, etu najani kene etia tat bi ja laga etu bi dikhibo parise. Kile Naga manu faction alag alag group bishi olai, moikhan etu ekbar sai time te India laga policy etu bishi thaki ase. Ekta group olabo loi kene etu ceasefire loi loi, aru designated camp etu di di, eneka hoi kene ahi thaki ase. Aha logo split ho logo ceasefire loi die. Aru takhan laga jaga peace camp nishina designated camp etu di kena jai thake. Etu ki laga matlab ase? Takhan etu bitor para jut ula dia nimite etu khan bi bishi ula laga, Naga faction etu ula laga moikhan etu dikhi ase. Naga leaders khan, moi bar bar apni khan logote request kuri na jai thake. Apni khan hosa etu tu jani ase. Hoile bi nakoi kene etia tat bi thaka para Naga manu eneka bhangi kene aru Naga manu laga life jan eman manu jai kene ahi jaise. Hoile bi etia bi nakoise hoile aru Naga manu laga jan bishi jabole chances bishi ase. Bloodshed hobole chances bishi ase. Etu para Naga leaders khan kon kon hobi, apni hosa para Naga nimite khara kuri ase hoile, Naga laga political issue etu hosa koi dibi. Jodi Naga manu laga political issue etu thik hoise hoile, sob jaga te Naga manu thik hoi jabo paribo. Moi etu bhabi ase. Hoile bi Naga manu ke bia kuri na thaka, etu Naga political issue etu solve na kura para eneka jai laga moikhan etu dikhi ase. Nahole poila Naga manu bishi bhal thakise. Naga manu independent thakise. Kon bi moi ke control kuribo para nai, ena thakise. Etu time te kiman bhal thakise Naga manu. Hoile bi moikhan etu independence nimite suru hoa piche te, aru suru phale bi bishi manu, Naga manu toh ekdum bhal para ahise. Hoile bi Naga manu laga majo te unity nathaka aru eneka split hoi hoi kene aha piche te etia Naga manu muribole thaki ase. Etu nimite Naga political issue etu toh ekta root Naga manu ke bia kuri dia laga. Etu para etu jaldi solve kuribo lagi ase. Aru etu solve kuribole kineka hobo lage? Moikhan etu ekbar Naga leaders khan study kuri sabi na. Moi Naga leaders kowa toh ki ki laga organization, ki ki laga group, overground hobi, underground hobi, moi etu koi ase. Ekjon manu hoile bi hosa para khara kuri kena uthise hoile, apni khan sob etu hilai dibo pare. Etu nimite moi ekjon manu, Naga leaders khan, hosa para khara kuri kena Naga manu logote hosa koi dibi na, Naga manu ke bachai dibo hoile. Etia moikhan jai ase. Etia moikhan khotom hobole time tu ahi ase. Apni khan etu dikhi ase na nai? Na eku nabhabi kena thaki ase. After 40, 50 years, Naga manu khotom hi hoi jabo na ki? Moi etu bhabi ase. Aste aste manu khan moikhan ke control kuri kena aha dikhi ase. Ekbar para force para etu manu ke control kuribo napare. Poila British khan India kineka control kurise, kineka India ahi kene capture kurise, bishi manu bi jani thakibo. Ekta business, choto ekta East Indian Company eneka Etu khan nishina. First toh ekdum choto para ahishe. Hoilebi tai khan toh na aha age para policy thaka para eneka ahi ahi kene ekta dangor nation India etu bi capture kurishe. Etu nishina Naga manu toh ekdum choto ase. Bishi sal nalagibo moi khan ke capture kuri lobo. Etu para Naga leaders kom manu Naga future etu morom kuri ase. Apni khan khara kuribo lagi ase etia. Leaders khan laga hath te bishi ase. Apni khan laga voice toh ekdum valuable ase, ekdum precious ase. Etu para moi bar bar request kuri kena jai thake. Church leaders khan logo hath te bishi dangor power ase. Church leaders khan apni khan awaz uthabi na. Association alag alag leaders khan apni khan awaz uthai kene Naga manu kinaka unity thaki jabo, kinaka unite aru reunite hobo, etu bhabi kena jabi na. Naga manu laga sob biya kuri dia, moi khan laga political etu issue etu solve na kura para etu he hoi jai. Moi khan development na hoi kene first etu solve kuribo lagi ase. Etia Nagaland te ki ki ahibole ase, sob moi khan laga age te thaki ase. Etia ULB election, etu bi sob tayar hoi jaise. Aru moi khan etu kurise hoile, aru bi Naga manu laga life bishi jabo naki. Etu laga system etu ULB laga etu form kurise hoile, Naga manu laga Article 371A moi khan ke free kuri kena thaka, etu khatam hoi jabo naki. Ebar thik etu bhabi sabi. Poila bi etu laga case nimite manu murise, jan jaise. Aru etia bi etu shuru kuribole ase. Kinaka hobo nishina ase Naga manu khan. Ebar etu thik bhabi sabi. Aru ULB laga etu urban local body etu ahise hoile kinaka hobole ase. Etu laga under te ki ase? Ebar etu thik bhabi sabi. Moi khan laga customary law etu khan sob hatai jabo. Moi khan laga property etu khan sob government laga hoi ja laga etu bi thaki ase. Etu ahise hoile toh moi khan laga customary toh kote hoi jaise? Moi khan laga Article 371A toh kote hoi jaise? Naga manu khan ebar etu thik bhabi sabi hoi kene moi etu ekta request kuri ase. Aru poila AJ Phizo koi kena thaka, Naga manu toh kitia bi gun battlefield te etu surrender nakuribo. Hoile bi kitia bonduk para poisa tu mari dibo, etu time te Naga manu surrender hoi jabo. Tai poila para etu koi kena ase. Etia Naga manu tai laga koa laga etu punchi kena ase na nai, ebar etu bhabi sabi. Naga manu kiman bar Indian logot te larai kuri kena ahise. Kiman manu murise. Bosti manu hobi, national workers manu hobi, kiman manu, dangor hobi, choto hobi, bura hobi, bacha hobi, sob sacrifice kurise. Hoile bi Naga manu toh nahobo. Ami khan alag hobo, hobo hoi kene ahise nohoi. Aru kitia Naga manu logote poisa ahise. Poisa para poslai kurise. Etia Naga manu bishi manu giri jai ase. Khara kura manu bishi komti hoi jaise. State political phale sabi. Aru Naga political issue phale nation nimite fight kuri ase koi. Apuni khan nijor ke bhabi sabi na. Fight kuri ase na apuni khan ki kuri ase? Ebar nijor ke bhabi sabi. Aru state political leaders khan bi Naga manu nimite kam kuri ase, etu koi thake. Election time te alag alag koi thake. Etu banai dibo, etu kuri dibo koi. Apuni khan laga koa laga promise tu kote jaise? Ebar etu thik bhabi sabi. Naga ke lead kuri kena ja manu khan, apuni khan hosa para Naga manu morom kuri ase na nahoi? Na mon te he hypocrisy, eneka he morom kuri ase? Ami khan confuse hoi jai ase. Younger generations khan matha pakala kuri di ase. Aru etia Nagaland te multiple tax bishi hoi jaise hoi kene etu DCCI aro alag alag body khan etu shutter down kurishe. Yate bi jamala ola laga moikhan etu bi bishi dikhibo parishe. Naga leaders khan, Naga factional leaders khan, apuni khan ekbar thoroughly etu bhabi sabi. Ekta kuri kene thakishe hoile, yes, etu right ase. Kile mane Naga manu toh poila etu tax dibo. Naga manu nimite, nation nimite kam kura manu khan ke modot kuribo hoi kena aha toh etu toh thakishe. Hoile bi etu kon laga organization ke etu Naga People's Mandate tu dishe? Ebar etu thik bhabi sabi. Etu nimite he Naga manu burden bukhibole napari kene alag alag route bishi thaka, alag alag route multiple hol jai nimite. Aro bi bar bar ekta saman para bar bar tax loi kena aha nimite eneka laga case tu ola ase. Ebar etu thik bujibi. Moi etu ekta ekdum earnest request etu kuri ase. Ekta saman ahibo, agency para ekta lobo, wholesale ekta lobo, retail te ekta lobo. Bar bar tin bar char bar ekta saman para tax loi kena ahishe. Kineka Naga manu, public manu etu moikhan khushi pai kena thakibo? Ebar Naga manu leaders khan, factional leaders khan etu bi thik bhabi sabi na. Apuni bi khushi napabo. Etu nishina Naga manu peoples khan bi khushi napai kena etu laga kam shuru hua laga etu bi dikhi ase. Aru society laga ebar sabi, donation, contribution over hoi jaise. Government bi etu ebar etu thik sabo lagi ase. Apuni khan etu laga organization khan ke etu permission di kena ase naki? Tai khan etu collect kuribo pari ase naki? Ebar etu bi government thik bhabi sabi. Jodi apuni khan etu permission nadi kena thakise hoile, etu laga organization group khan apuni khan etu ban kuribo lage. Etia Naga manu khan ebar thik bhabi sabi. Ki laga group thaki ase, ki laga union thaki ase? Hamuk laga union bi thaki ase, ena hoinise. Ekdum hanshibole mon laga union ase etu tu. Aro piche te Naga manu sabi, then hat bia laga union, handicap manu laga union, etu bi olabole chance ase. Aro jodi takhan ke nadise hoile, takhan bi protest jabole, etu bi chances bishi ase. Aro chur manu laga union bi olabo last te. Aro takhan chur kuri kena dhurise hoile, takhan etu bi protest jabo. Naga manu eneka laga stage te thaki ase. Kineka hobole ase? Aro etu municipal town committee khan, Kohima sabi, Dimapur te sabi, parking tax, etu bi gari laga loi kena jai thaka laga, moi etu ekta kobole mon ase. Kohima te jabi, kote gari rukhibo, collector khan etu sai kena gari narukhi age para ahi kena khara kuri na thaka etu bi dikhi paise. Apuni khan etu tax loi kena ki kuri ase? Transparency thakibo lage. Kon para apuni khan laga audit kuri ase? Aru kon para etu apuni khan ke permission dise? Ebar etu thik bhabi sabi na. Na apuni khan etu loi kene apuni khan nijor khai kene thaki ase. Ebar overdrum laga leaders khan etu thik bhabi sabi. Mati toh apuni laga ase naki? Gari rakhia laga parking jaga toh apuni laga ase naki? Thik bhabi sabi. Aru Dimapur railway station tate bi sabi. Gari tate aha logo collector toh ahi kene ekta slip di diye. Aru tai etu railway laga station tate etu kunba laga particular organization laga mati thaki ase naki? Etu khan ekbar thik bhabi sabi na. Sorom nahoi Naga manu ekbar. State alag manu Nagaland te ahise hoile etu khan dikhi kene ekdum mon napunchi kene thakibo. Moi nijor Naga manu ase, hoilebi etu khan dikhi kene moi khushi napai. Kote kote hoilebi gari jaga rakhibo thaki parile, parking thakibo parile rakhibole dibi na. Hoile bi tax, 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 tax hoi jaise. Aro etia etu union body khan ebar etu sabi. Faction laga nam para dukan alag alag etu poisa collect kore. Aro apuni khan etu khan sob loi kene etu faction khan ke di ase. Na apuni khan adha kati loi kene half tai khan ke di ase. Apuni khan etu loa laga etu khan sob ebar audit kuribi na. Iman paise, publish kuri dibi na, paper te bi. Etu nimite apuni khan etu ekdum galti kam kuri kena ase naki? Moi etu bhabi kena ase. Dimapur hobi, Kohima hobi, ki ki laga town te hobi. Aro departmental alag alag khan bi hobi. Factional tax hoi kena bishi kati. Apuni khan kati loa etu khan sob tai khan ke di ase na nai? Nijor laga self interest thaki kena apuni khan etu ekdum khushi para kati kena dia manu bi thaki ase. Apuni khan nadile enaka hobo, enaka hobo. Donki khilai di kena staff khan logote thaka etu bi thakibo. Ebar etu thik bhabi sabi. Enaka he enaka manu ja thaka para kon ke blame kuribo? Naga manu nijor ke bhabibi. Moi etu khan sai kena ekdum mon bikhai kena moi aji etu koi kena ase. Kunba manu laga mon te, kunba manu laga sentiment hurt kurise hoile, morom para moi ke maaf kuri dibi hoi kena moi etu koi ase. Last te moi koi kena ja thaka nishina, don't forget to speak your native language. This is your identity. Moi aji tu yate para charibo. Thank you all. God bless Nagaland. Kutnale'm.